Naam, wangalizi, handani swamaha nderidjo itsaha, madama hamwa dakika ntsashi pvanu, ridji en direct ndasi na ye mkalimani kao pvanu rizamba waharende ya mkalimani wahe régime ya Azali Assoumani, kao mkalimani tsena, rabe chargé de communication et commerce, Said Mohamed, baada wana hitilafi, hau pvahanu riliyo tsi paka ridjo tsatsaua, lazima ritsahe swamaha, ngedi tsena rindji, apvo karina lwatsa wakati, Said Mohamed, ngudjo rudupve ntosa za kisalamu za pvili. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamtsaho swamaha, ukaya pvanu rakaya, ye réseau ike kupeha. Ila hitilafu ya technique, ngamdjuo ukaya zinu mashini za mro, ngazendesiwao na wandru ikao ma technicien. Haizo lazima ritsahe swamaha, ngarendeleyao harumwa mpango ukaya ngarishukuriyao ye mwahe daula, Al-Imam Othman Azali, Mngu ngudjaliye ukaya, opvahanu yaliyo, kange harumwa rehema na amani, raye famiyi zahahe, zuri, opvahanu rakarakaza ukaya, harumwa mada yahatru, ndo hwesheleza ukaya, huswa ndo ushababi ukaya, ushababi ukaya lazima waelewe ukaya. Ye daula ikayao, rishukuriye ze ndjema ikayao, ye daula wafanyao, rihidimile Mnyezi Mungu izo wafanyao, rihishukuriye ukaya, Mnyezi Mungu izo ze barnamaji ze mwahe daula Al-Imam Othman Azali zo alonizo, ikayao ze barnamaji ze mwahe daula zila ikayao zasa zahisa, na zila ikayao zitulwa ndziani, ikayao ngarombao dua. Uhandza ha Mnyezi Mungu tsi hale yapvo zitimu, ikayao ngarionao harumwa mapvare, ngarionao harumwa msomo, ngarionao harumwa le dima, tsena hususwani harumwa le dima ngarishukuriyao ke Ramadhwani ya juzi raifunga ha salimina, e Ramadhwani yo ipviri ha salama salimina, kapvadjala shahula harumwa entsi ya Tanzania ne Bushini, se shahula hususwani harumwa le dima, shika pvanu ezereo zikaya, eka ngapvo technique ya parihaniha yapvo nda mva wahe mabawa ukaya ngamdjuwao uka wa Komoro, uhandza mabawa, uhandza ye ziya, iyo nde faute technique yakaya yapvo, iyo tsi nde yahandza he daula, sa iyo nde makomersa, e makomersa wahomo pvahiza ze bidhwaa zahao, zodja harumwa ntsi yahatru ya Komoro, lo nde mana ukaya mwaona Dudu na Faridi no wahakade, e mabawa yaka ha ushashi ndizo. Haizo, ridjosheleze mwahe daula Al-Imam Othman Azali, huswani ye mwanama Nurul Fatihu, nane gouverneur wahatru yavotewa mwanama Ibrahima Mzeye, ikaya uwareditso, hususwani harumwa mva wahe mabawa wapara e makomersa. Zo ndizo ritsahao, ili wende mbio haraka haraka, hususwani. Yenda, yenda, yenda. Hususwani. Hususwani harumwa wo mva wahe komersa, harumwa e waziri wahe ankiba, mhuu wangu, mwanama Ahmed Bazi, yapare makomersa waredzitso harumwa hususwani ndi, harumwa mva wahe maesha. Ngaridjuwao harumwa e dunia wa Komori kwezi. Harumwa e dunia kwezi, harumwa e dunia maesha pia yapandra. Tsi nda hunu basi, tsi nde ntsi yahatru. Sabu munelewa. Se harumwa e dunia kamili. E dunia kamili wa Komori pia wadjuwa ukaya, ye maesha e dunia pia mafia ye maesha yaheya. Tsi nde Komori yahatru. Izo leo, ngamshangayo, wanama hususwani, wanama wahe opposition, ndo pvahanu nakaya na kwa hudja hunu, kwatsina ndrongoo zo hamba leso wambo wa Komori. Leo utsi ngokodhani wa Komori, usoni opposition, wadjodja warema, waredzitso, wapare mwahe daula, ukana dirike ntsiranga le maesha yahu wa Komori, ndazipvi ze ndawo, ndazipvi ze tsukiri, ili rabanse, sahari ukaya roho hani ndjiye, ashe, yitsi nde ndrongoo ukaya roho ni ndjiye, uka pvanu huroho hawayi hadja, subiri yahe yahise manda yahe. Ukaye mwahe daula ngena barnamaji ya manda maha 10, maha 5, maha 5, maha 10, ngudjo roha 2029 ya rohe udje mdru adjinda. Hasa leo tsi uka hulapiza, no utovu adabu, yo tsi nde tsahawo. Leo kutsandza wone Said Mohamed, Djuma Mashangaza. Leo ngwandzo ukedza harumwa ze réseaux sociaux, urenge video za Said Mohamed randzi hale, udozi tiya bari ngwandzo meno amani yahe usalama wahe twaifa. Yo tsi nde wandru kawadjo shinda wanende riziki yahangu ya Said Mohamed. Mimi, mwanama Ahmed, mwanama journaliste, ndjuwao. Mwanama Taki, mwanama directeur wa Comores Dunia News. Ngamdjo kadja paro rongowa harumwa media mafitsi. Mimi, ntsudjikaza, wala mi ntsudjifahari, ndjaparo rongowa harumwa média randzi nakaya harumwa haramu ya opposition, hata na leo ndjaparo rongowa harumwa média ya mafitsi. Leo kangapvo baina média ikaya ntsudjuwa zila za dahupvi, warengo video ikaya wakati naka ukafiri, wakati naka harumwa haramu, wakati naka harumwa équipe ya Abu Jahali, leo warenge wakazao, mndru nakaze. Yo kapvatsi mashangaza. Wanu ngwadjuwa ukaya ila mwangu kaintsindzwa, Al-Imam Othman Azali, mi nde avocat. Tsidjidéclarer kirasmi ikao, mi avocat wahe sirikali ya leo. Ngamdjo hamba zendao ndro, eka ngazendao nayi ngamdjo zelekeza zike ndjema. Yo nde mana hangu. Apvo mwanadamu ikaya mndru nambe, mndru natsambe, e masihu kaya dja ngudjo leme walale. Leo, resheleze uswade ushababi ukaya namdje ritsanganye handasi na Nour Fatihu, conseiller privé. Mwana wahe raisi wahe daula, redje ritsanganye ndasi naye, be mwana uwo, e mwananyasi uwo, muhu watru ngena biswara ndjema, ngena fikira ndjema, utsanganye mashababi, na rimwamini, na rikubali ze fikira za Nour Fatihu, ba ze fikira za Nour Fatihu, tsi fikira zo hadaye mashababi hama ndaye, parce que weshele ukaya, entsi inu yo henda ihisa. Eka ihisa maudu ndo toko mtsubulia Nour Fatihu. Ni paro mana no wanama mashababi kaya wo, na ritsikubali risopareni, na ritsikubali rihadalwa na wandru ikao waka mavwa mana pvanu djana, riwawono, sababu na leo, ridjuwa ziwafanya harumwa ntsi yahatru leo ngwandzo warihadayi. Mimi ngamshangayo. Leo ngamwono wanama walo Farantsa ukaya mndru nga harumwa zero sosongo ambazo wandzo yabe. Ikao wanama walo harumwa wa ntsi ya Farantsa wawono so ukaya ngasina Sonko. Parce que mi ngamdjo ke Sonko rilo naye, wo Nour Fatihu. Amwandza bobo mwana Mamedi, mwana ma journaliste. Ye Sonko rilo naye, awo ye Sonko rilo naye harumwa ntsi ya Komoro, awo ye mbaba ndo wa ye raisi wa Senegal, ndo baba, bala pardon. Diomaye. Ande raisi mtsuendelea. Ye raisi Msenegal aba hurumo, Bashirou, weyi Nour Fatihu, amwambeza kweli. Parce que ze fikira za Nour Fatihu, ze fikira za Bashirou, ze fikira za Sonko, zo nde ze fikira Fatihu yalo nizo Nour Fatihu, conseiller privé, mwana wahe raisi wahe daula. Ikaya wo, kadja hana roho mbi, kadja hana upvamo, ngudjuwa ukaya inu yentsi yo ila ihisa. Sa wandru wa henu suku wahasha Nour Fatihu. Henu suku wahasha wandru watsungu wandza wamnye, sa ngamdjona na Mnyezi Mungu, ba kamtsona na Nour Fatihu. Ola Mnyezi Mungu hamba ndaye, hamba fataha fataha, kasiri kasiri. Haizo sisi ngarimwaminiyo uswani misedi mwa mali. Tsitulia ngamwamini ze fikira za conseiller privé Nour Fatihu. Watsina mwongozi mwa mze wahangu Jafar Salim Alawi. Watsina mwongozi wando wahe mbaba mlezi Yusufa Mohamed Belou, ikaya wo nde mbaba ulowozo harumwa ye parti CRC. Leo mwanama mashababi, mdjo ushababi, na ritsikubali rihadaliliwa. Na ritsikubali ruri wa wandru ikaya wo riwadjuwao, wakaya pvanu harumwa entsi yahatru, wadanganya entsi yahatru. Leo ridja riwono mndru ikaya wo, ngena huruma ne ntsi yahatru. Ngena fikira ndjema ne ntsi yahatru. Rikubali wandru ikaya wadjo djo rihadaya hunu. No, karino kubali ntsi yahatru. Hena suku wahasha, raisi, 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 maraisi kume na mangapvi harumwa entsi yahatru inu. Ndazipvi za pvase, ndazipvi za harumwa, hama nde Farantsa, au hama nde Tanzania. Leo riparisa raisi ikaya we falsafa yahahe, fikira yahahe, ngutsaho ye Komoro, pvanu nda 2030, ike sawa ne Farantsa, sawa ne Marekani, na rambe insha Allah. Mwamini. Ngamwamini. Ngamwamini. Mwanama Saidi, harumwa ye masuala riambao pvanu, haswa nde question yahusu conseil privé wa raisi. Baadhwi ya maraiya au mashababi, ikao wo humrema mbapvi ngwaoneso ukana, pvanu heli yakao udjibalia hama ministre premier. Hakiasi ukana ngwamono hama ngena ufaume tsaula, utsongeza wowo, watsungo hama pvala yeye nde wendeswe ezi. Eba masuala hama ndayo mwanama Saidi. Pvanu entsi yahatru inu, kandza mndru ikaya wo mndru msubuti, mndru posé, mndru yoshinda yambe ukaya no. Nour Fatihu katsutsaha msadjadja. Wandru wandzo be izo, wandza wo msadjadja, conseil privé katsutsaha msadjadja, conseil privé tsi mtovu adabu, etsi mdjewiri. Yo djuwa ukaya weyi bani hangu, weyi mwanashe wangu, weyi mbaba hangu, amina ye wadjibu nimbale hama stahi fulani. Zo ndizo za Nour Fatihu conseil privé wa raisi wahe daula. Leo, conseil privé mono, Mahamid Sani ya mbaba hahe, kapvatsi mndru akumwishiya, aka gizimba nki yapvo. Weyi tsi mndru kaya mpvamo, hafanya hazi. Yo, wetsi nde mndru waye tshika ya uya rais wa harumwa marais wa harumwa dunia ukaya mbaba hahe ya mtsungo nde, ngapvo marais wendji, riono rais wa daubini wa Uganda, rais wa Uganda, e mwana hahe nde muwahele jeshi, nde muwahele jeshi. Tsamunelewa, e rais leo rumuo rais wa Zanzibar leo mbaba hahe ka rais wa hentsi ya Tanzania, wa hentsi ya Zanzibar. Tsamunelewa, leo ritsi yo jerwe nuru conseil privé, hama nde mndru ikaya wo, Alimamu Othman Azali nde mndru yafanya mambo pvanu ema Afrika pia, ezi wotsorithishwe wana uje. Mafrika, nizo wafanyao, Mafrika. Tsamunelewa, sa leo Alimamu Othman Azali kadjafanya Mafrika, kadjafanya Mafrika. Hamtsagua conseil ya halmashauri wahahe parce que mwana hasomo. Harenge dhwamana ikaya woza halmashauri ya mnike mwana hahe. Tsamunelewa. Sa yesi mastajabu. Yesi mastajabu. Rais wahe daula harumwa minga. Ne dhwamana zikana wadjomba hatru na baba hatru hunu. Esa bari na tsuwa vugwa hunu. Sa leo conseil privé, conseil privé, conseil privé. Ngamdjowana na ngaya, sa kamtsuwana na conseil privé. Mnyezi Mungu hamzunguwa, Mnyezi Mungu hamba ndaye, hamba ndaye. Leo conseil privé hahimiliya owana wa Komori wasitabihe. Hahimiliya owatiti wasitabihe. Hahimiliya wala ikaya ogwa, henu suku wa hasha, leo, ndizo conseil privé. Ena mna mamwangaliye. Osiku wa leo za conseil privé. Hapara makungumanyo yontsi pia harumwa dunia. Waredziswa harumwa makafa, harumwa ze mvo ikaya waraziparisa. Hapare PNUD, hapare gouvernement kamili. Tsini mwa mongozi yahaye. Tsini mwa mongozi ne rais yanikiwa ha muda. Hata rais wahe daula yadjoko hudja. Tsamunelewa. Wewe ndo. Yani kwa rais ndo. Biarefi ndo luna intérim. Ah, d'accord. Ok. Biarefi ndo luna intérim. Sa tsini mwa mongozi mwa conseil privé, emana zuru mwa ntsi pia ndaye. Labda rishukuriye, ukaya na mwone harumwa ye mdji hatru bangwe la Hambuyu. Bangwe la Hambuyu na mwone, harumwa ye Hambuyu, le kafa la djira harumwa ye Hambuyu, le si nyangu. Ha? Sa ye daula kwadjalala, kwadjapvatsa mihono, eka pvala ye daula kwadjenda ngamdjoka yo mshamhunu, harumwa zula sosi wapvwa utsokola psiwa, e ngono le wahenda kadhalika, eka pvala kwadjenda. Sa ngarambao ukaya, eka ye daula yinu kayidjafanya, wakapvatsi mndru kayi udjo yafanya. Amusubutoni mwambiyeni mana ma journaliste. Eka Alimamu Othman Azali, hafidhahullah, halawa harumwa yentsi yinu, kadjafanya harumwa yentsi yinu, zila yazandisa kadjazitimizi, kapvatsi dhwamana udjo dja pvanu yadjatimize ntsi yatru yinu. Parce que ngamwamini ze fikira zahamu ye na hamu ne ntsi yahahe. Kapvatsi rais pvanu yaparo ruma pvanu, yono na hamu hama nde rais wahe daula ya Komori ya leo, Alimamu Othman Azali. Said Mohamed, ho utukufu waho, kutsi pvanu djo waloho pvondze watowa we bwabwabwa sha ngo harumwa entsi yahaho. Ewewe, ngawe dhwamana nizo wamba, au mana ngarihisi uswamahani nidje, nene suala, mndru nguhisi ze taabu ne crise, no ubungufu ulo harumwa entsi yinu, tsi madji, tsi mwenje, tsi shahula, ezindru pia, mana, nye, karamba ezindru zihe ya nyisa lo mwamba kana, de. Wala mfa watsi ubirliya, narende mfa wa radjina, ba mimi, ngamdunga sheleze ukaya. Mimi, tsino paro utrawa harumwa entsi yahangu, wakati naka kafiri, ndjatrawa. Wakati naka harumwa ekipu ya Abu Jahali, ndjatrawa. Wakati naka harumwa e janibu ya Firauna, ndjatrawa. Tsika hunu mimi, ndjapvapvatsa, wala ndjatrawa nenda Maore, au Arabie Saoudite, au Tanzanie. Tsamunelewa nto bwa yu. Mimi ngami tsibaki harumwa entsi yahangu. Leo nandzo walaba warozo, waloyu harumwa ze réseaux sociaux, waihawa harumwa ndele kudume, na wadja harumwa entsi yahawo. Wadja walize le kudume lo harumwa entsi yahawo. Mwanadamu msubuti, yo baki harumwa entsi yahahe. Tsamunelewa. Ha? Wakati nakora korongoa, bashi ngwara ze video zahangu za hale wazitiyao, mndru natiye. Ba mi tsikubali, mndru natiye. Wallahi mwana ma journaliste. Eka wandru nikosheo. Parce que waonesa daula, waonesa Alimamu Othman Azali, ukaya Said Mohamed, ya sina besoin yahahe. Mi kama mwa wakade, barua ni hanipara. Yusufa mwani bodi mwana hanipara. Hanamba kukulu Allahu ahad, ntsora djeyi. Saba, mndru ka mbe wana daraja imroni. Ye ntso silimu, ndo wani paro ndje harumwa ukafiri, amba subhanallah. Said Muhammad, ele kalima linu, hutsolizinga rangu songa ndani lo. Oui, tsi zamba ukaya, mimi, urenga wanadamu maislamu, warende makafiri, urende kaya Firauna, hukamroni, hutsuredjei bo Said Muhammad, ye makalima yanu. Mimi ntsura mwana ulilo, amusubutini zambe uka tsika kafiri. Yo, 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 hoi, yo, ngordi ngoredjezo tsena. Tsika kafiri tsi silimu. Said Muhammad. Tsika kafiri tsi, yo tsi mastajabu. Iyo tsi mastajabu. Iyo tsi mastajabu. Iyo nde mana ukaya mimi ngamina mvuyu. Imana wanu, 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 wa leo, wa hiho, hiho, watsogo. Ndapvo ikaya wadjuwa uka Said Muhammad, ngamina pvwa, ngamina mvuyu, harumwa daula, tsikana mvu, harumwa opposition, e opposition, wakati naka opposition, mi ngamina conférence communication. Henu siku wa hasha mkona. Mi nda mina korongowa, mi nda mina kada, mi nda mbele treri wala, na Hasani Dobi, ulo Farantsa, sina sira kera communication hunu, rako resistance daula inu, izamba wo pvanu. Wadja riroha relewa ukazi fikira mbi, rakanizo zila fikira mbi, riroha harumwa za fikira mbi zila, ridja harumwa fikira ndjema, za Imam Uthman Azali. Apvo leo uka wanadamu wala, warengoze video zila, wazitiye wamenye le twaifa lahatru mnati. Se daula ngwadjuwa ukaya, eda mwahangu kaitsindzwa, Al Imamu Uthman Azali. Said Muhammad, zinu tsi faida nafsiya uzitsahao, mana Said Muhammad ngorongoa ha uraji. Tsi bahi tsena Tanzania huzise. Twama hindri wiyonao, ndrongo hindri uzihisiu harumwa ezi inu hata tsawe, ndrongo hisi ukana esho ndeshaho. Mimi ndjadja pvanu, wala ntsuwaniliya faida yahangu binafsiya, ngamwanilio faida yahangu, yaho wana hangu. O wanashe wangu, o watiti watadi hawo, namini ukaya, eka ndjawaniliya ye ntsi yinu yafanya, ndjawaniliya ye régime yinu yafanya, apvo kapvatsi régime ikaya wodjo djaifanya katsi régime yinu. Apvo la biba mimi, ntsuwaniliya faida ya nafsi yahangu, mimi, eka ngapvo wanadamu ika wafikiriyo, zifikira zahawo ukaya, Said Muhammad hende pvala yawanile faida yahahe binafsiya, mndru nazime hatru. Mimi tsibaki harumwa ntsi yahangu, ngamwanilio ntsi yahangu, na ngamwamini ukaya mi Said Muhammad, mimi mwana Mkomoro, djeheli wala opposition walo wana wa Komoro, apvo leo mparo ushababi uka watsikubali wahadalwa. Watsikubali wahadalwa, watsikubali wahadalwa no wandru ikaya wa ntsi yinu, karitsudjuwa emanga, ewafanya, entsi harumwa ntsi yahatru. Ewafanya. Ndrabo ndruvu. Uwafanya, kapvatsi mndru yadjafanya mbarongo pvanu katsi nde raisi wahe daula woyi. Kapvatsi mndru yafanya maendeleo, au harumwa bundo, au harumwa amani, harumwa nde raisi wahe daula yinu. Rimono raisi wahe daula, wakati yaka radhwamana wahe Afrikeni. Mmono, ye sécurité yahe Afrikeni, watowe rapport yahawo, washukuriya, ye mwahe daula, ye manda yahawo. Muhammad, yamfikiri hama kutsu yenshi pvanu ntsi dju. Wananyanyu walio kinyume nanyu ngwaoneso ukana mengoni ne maraisi warwa hitswa wandru wendji harumwa entsi inu, ndezi ya raisi Azali. Ndo mina ndo yarwa hitswa. Waonesa uka pvafu wandru wendji harumwa ezi inu. Nduze mandamano ngapvo mwana yafumwa. Paka mpira hunu ngapvo mwana yafumwa. Zambao izo, tsidjandza zimhundre. Ewa. Allah, Swamad. Hata kutsukubali ka kweli ngapvo wandru kutsukubali uka pvadjiri matata harumwa ezi inu, au? Mndru yafanya hila. Yandzo yamenyele twaifa lahatru, yarumwe, yamenyele twaifa lahatru, yahadabishiwa, ingo na rogo yendika hadabishiwa. Ye mutru mruhe Fahadi wola, ye mudjozo bala handza ya, nguna mrehe lo stade, wala kasazi bi, wala tajasasu. Said Muhammad, narindjiye harumwa le suala, harumwa nkadi kao wa Komoro wafiliya hata pvasa, none investiture. Hodjo angalia hama ye yezi ye janibu ikao ngo buhari, hama wandjia itriso seni mwao, wandjia didi, wandjia harara, ndapvala pvahe mndru ngwalindi ndao. Hafasiri ya ukana mndru nguhisi dalilu ya ukana tsa wanu, ngwandzo wadjatiye wa Komoro waredjeze dingoni, ha ukana waroha makalima usoni mwa délégué de la défense, Mohamed Belou, ukana mkinishiha. Wandru wandjia harumwa crise ino ye misihiri, wandzo warudi ibaye, ze mashuhuli, ze activités, riwono ho pareni juzi, hupvelwa hata, kutsuparisa hata msumari, hasibabu hindri. Mndru nguhisi harara waloni yo ukana ze mpine, ne madjumba malumu pareni yala, ngwadjo, tsikandza nionese ukana, ye meri, wadja wahadaya, wanantsi ukana hari pvala ngwapveyao, warengeze, omdji wa ezi, no ho ukweli mndru ngusante ka ndo ide harara, de le didi waloni lo, ukana, wandiso pveya, kapvatsi mne kunona mna mpine, kunona mna shuma ili, narisike wale uonese. Mimi, ke daula, wodo madhwamana, walo harumwa daula yahatru ya leo, ke daula inu, na Imam Uthman Azali. Eka idaula al-Imam Othman Azali, wawono ukaya ngapvo madhara harumwa entsi yahatru, ngapvo uwade harumwa entsi yahatru, wandzo wahafadhwi maraya wa Komori yahawo, yo tsi mastajabu ka warenge karari. Yo tsi mastajabu. Yo tsi mara ya handa. Uwade unu ukara kabla al-Imam Othman Azali, kabla al-Imam Othman Azali. Riwono ukari kena uwade pvanu juzi pvanu wandru wako udharau. Sa après ndo wandru wako kubali ukaya raisi wa idaula hafanya ndrongoo zalingana naye. Sa muna lewa, lewe kaibu wahe daula, hawono ukaya ngapvo uwade, uwade uwo ngona madhara harumwa entsi yahatru, wandzo hafadhwi maraya wahatru, yo tsi mastajabu. Ika Yusufa Mohamed Belou hamba zo ndrongoo zinu, ateke misiri, ngandzo ibaziwa, ema, na, pvanu ngandzo risheleze nono. E raisi wahe daula kanodjo renga karari, pvatsina maulamau. Eka maulamau wakubali, apvo basi, yo karari yahe daula warenge. Sike maulamau waharaya, apvo basi. Said Mohamed, ha? Tsina urongoa hama nde wasaya na meka uwade kwa usi. Idja harumwa. Wewe, heli ho uwade uwonao. Ngohisi ka uwade ngo mdziro hata idje daraja, riba ye misihiri, riba ye ze shuhuli, riziye, tsi uhambia ukaya, ntsudjuwa pvanu ndzo nipvehe baba. Ntsudjuwa pvanu ndzo nipvehe baba. Sa tsi uhambia ukaya inu ntsi yahatru, ngendesiwawo ni madhwamana, ngendesiwawo ne sukani wa masiwa wahatru, au ye imamu wahatru, al-Imam Othman Azali. Apvo karinodjuwa mkashfu, lazima yarihafadhwi. Eka kadjarihafadhwi, wewe tsi rihafadhwi. Yeka lewe mwalimu he daula, gouvernement yatrendelewa ni mbaba mlezi, al-Imam Othman Azali, hamba ngapvo uwade, narikubali ritsi harayi. Hamba kapvatsi uwade, narikubali ritsi harayi. Sa ika ngwandzo djepvazi uharayi, mana huna Mnyezi Mungu, se daula la kujura la karabi hao. Pvanu kutsudjendesa, inu daula, daula kerisera. Said Mohamed, juzi, Abdou Soefo hafanya émission, ngwambo ya ukaya, pvanu le 26, kapvatsi investiture. Nawo, ngwadjo wona ka nyi nde mwendze, mlo ne ze nvuu haundao. Hauka, wo ngwadjo wonese ze nvuu zahawo. Mimi, wewe, en tant que avocat wahe daula. Mimi, en tant que avocat wahe daula. Hene mndru ikaya udjo kwandza yarwariye mahakama. Yarwariye sharia shahe mahakama. Mndru nadje yarwariye. Se mndru nale mna nkuu yahahe. Yo. Mndru nale, mndru natsola he mna nkuu, mndru nale mna nkuu yahahe na kamu. Inu avertissement, inu menace, ya inu terrorisation. Yo tsi menace, mndru nale mna nkuu wahahe na kabuli. Parce que ngarimwambiyo ni ukaya. Ngarimwambiyo ukaya, wandru wanu wandzo wahadaye maraya wa Komori usoni ndo shababi. Parce que eka kweli wandru wanu wakana fikira, wadjoka wafanya fikira raha yo kurso, nele raha wadjatowa zi natija zinu. Sa wadide zi natija zinu zitolwa. Wakubali wontsi pia wanu wakubali, makandida wanu watsanu, wakushindana na Imam Othman Azali. Wakubali, wamferesheya, makandida wala wararu wamferesheya, wamwambia ukari kubali, ukawe kweli wende zindani. Leo wakubali wandru mndru mdzima wandzo wahadaye, husona wandru waili wandzo wahadaye, wamenyere twaifa la Komori yahatru linu, karino kubali. Wala ngari washelezwa mndru atsiseiye, mndru atsilaiye, mndru atsisubuti. Ba inu daula, inu ntsi, mndru katsudjendesa. Ye passation ngedjo fanyishiha, sele ngedjo pashiha ha nvuu, ani, ha sharafa nkuu, ngapvo maraisi pvanu. Ngwadjo kudja wadjo warangaliye. Ritsidje ridjipashe pvanu. Eri djo kwandza pve sharafa shahatru sheo, ngudjo pvulwa sheo yeye, pvaka no pve daula inu sheo. Se mwanadamu ikaya ngudjo ko subuti ya raremi kapa yahe ntsi yahatru inu. Mndru nale mna nkuu yahahe. Sele ngara nsabono ndodo. Kabla bula mndru ya batseni, ya temsa djaru mwe ntsi yahatru inu. Ne mabavu yontsi pia rimwesheleze ukaya mabavu yontsi pia se yarengwa. Le bavu la Mbadjini, Yusufa Mohamed Belou ngenilo, ndena mwanama directeur wahe ye impôt, shemedji watru, Djanfari Baraka. Ngena le bavu la Mbadjini kamili. Ridja harumwa Mitsamihuli yahatru. Harumwa Mitsamihuli yahatru, yidja ukaya, husoni Mitsamihuli, e mwanama mwanashe wangu Zakaria, nana gouverneur yavotewa ha ndzia za halali, Brahma Mzeye, ne mwanama ziki wangu Hashim Frère, le grand commerçant, ne mwanama Shamsu Miraji, DAF wahe agence ya Comores Assistance aéroport, wazingara wafungwa mihono, ngo mhono mkono. Mabavu yayo ngapvo wana wendji wa siasa, watsohunga mhono ze fikira za hanu. Ngamdjo, ngamdjo. Ridja harumwa Mbude, Mwandje Saadi ngenilo. Nana, mhuu wangu, waziri, Houmed Msaidié, ngwone le bavu lilo. Kwanu kubula mndru afe msadjadja. Ridja, harumwa mdji wa Moroni, mwa Darusi Baraka la Mahara, ho trésor ngenilo dhwamana hapvo, na djida, e directeur général, e waziri waheze habari za ndani, nge yapvo, sabu nelewa. Ye mwinyi Moroni, harumwa lidiri tsi Kiki, no mtsungu humbwa wangu. Kiki wende mwinyi Moroni. Waka, Ndjahara. Ndjahara. Harumwa opposition, sha wende mwinyi Moroni. Ndjahara, Kiki katsi opposition. Ndjahara. Hayi, ngorambo za nyumeni. Ba Kiki opposition. Nikezo. Kiki ngudjo opposition, hadjadziwa na mo. Hayi. Kiki hadjoka opposition, hadjadziwa na mo. Ngwambo. Amhula biyo kweli. Ngwambo pvanu inu diversion. Kiki ola ngende na Azali. Ndjaona mndru mwandza kila mauti Kiki République. Eya dzi Hassan na Mondo. Tsi Kiki. Nde SG wa hayi. Nado. Hanikwa amri nado. Nde sikali. Kamrantsi mkana baraka. Mtsambile na ndrabo. Kari Kiki ngudjo kukubali uka kweli ari pvala Razida, antsubu ba Razida, udjo kukubali uka ari pvala dobi, Razida dobi mboyi, isomo hani bwana, na Maître Mahamudu, na Baruani ngo mwandzao. Halafu wo mwandzo wamekaya Kiki, mwanashe wa Baruani, mwanashe wa isomo hani bwana, mtsongo renge wanu maduhazi wala, mtsongo wa rohora, mtsongo wa renda mama. Mtsuhabia uka, musubutinu habia pvanu, ngamzambo ndrongoo Kiki, ndjaona mndru mwandza nkili, ndjaona shababi mwandza nkili, harumwa entsi yahatru yinu, hama Kiki de République, wala djo shandzao, Kiki etsi dada, etsi motro mtiti, kalo kubali ukaya le djuwa limrumiye, au limhadaye, Kiki kalo djo yadzihwa na mona le djuwa. Kiki we imwana ya formé wana ndo na Imam Othman Azali. Zo ndi mana leo ni paro Kiki de République. Ka yewe, yewe, ye mbabe, ye mwaname. Kuangala wa mbabe ndi, wa tsiteshe hitswa angala ho dingoni. Ngedi na Azali tsena, wewe ya hindri. Imwe, amwe msheleza ya angala ho dingoni, angali. Upvahanu yala, upvahanu ndzo yende. Yatsikubali wandru wala muhadaya, na ride swala na radjina. Marahaba mendji, dakika 30 ndelo nizo pvanu ze 25 sa zende, yapvo nge Said Mohamed, ye miro, ngesi hao ngamonao, ele kafa, kaulindjia harumwa mabavu, baanda zinu, kamtsuredjei dingoni, hauria, le bala Mungu mana ngamredjezo, ze tabu zaremwa harumwa ntsi inu, tsi shahula, tsi madji, tsi unono, tsi mwenje, mabawa ya wolo ngamtsungo huliza no mabawa ya wola, kamtsura le bala Mungu, lo djidja udziro la hada paro, kamtsuredjei dingoni. Mwanama, amfikiri ukaya, bese le baswala lori ya virli ya pvanu, kwa baswala radjina, wa tawari swala lilo, bali swala lori ya virli ya pvanu, omwandoni. Au pvanu mtsutswa kubesa ukabushini, na rambe swala radjina, kakutsura swala radjina, rishukuru wa Komori, basi, riba upanga. Ngaho wa Komori kwezi. Ha? Karadhi, mwanama, ba ya virli ya pvanu, apvo handa na ndani ndo pveshele wa Komori marahaba, wandungao, mudjibiwa wala wanremao, ka wala wantronvuyu, ukaya yuko djani, ya noja madjiba no Mnyezi Mungu tsatsidao, sena mwadjibiwa wala hezo commentaire, mndru na ndeye, mndru na ndrege, ya na ndetsi hindru, sami avocat wahe sirikali. Tsidéclaré kirasmi ukaya mimi, Said Mohamed, mimi avocat wahe sirikali apva. Heni mwanadamu kaya wudji kwadja djipani ya djade sirikali yinu, apvo na dide e réponse. Said Mohamed kutsi muharo ndziani hodjoro le dukuri mana, o jukumu mana, wa Komori wanantsi, owendji tsi pia, mana ngapvo nusu washangiri wezi, owendji wongo na usiu. Haizo zilo harumwa entsi inu, zinu zo wafanyao. Said Mohamed kutsi muhara, ikinishiha. Ndjamba ngapvo mrandza huweshelea, amsungu hambia. Ngamandzo nuhuse suala. Yo nyangu. Naam, naam. Imi mitsirende. Mndru kudjo ndenda rake. Ngapvo shangiriya o yezi ikao wanantsi zaidi, ikao udjana sheme 88, ngwao ngamudjibu, epvanu le bale, epvanu kapvatsi baya, kapvatsi mashaka, wola ngushangirizo opposition, mi ngamshangiriyo yezi, ye Emmanuel. Ngaze do nayi, mi ngisamba ngaze do ndro, ye le bale ndi. Ika pvanga wa ipako tsudjoni uwe, ika undru enda rake yapvo basi. Yumana hawa madombe pvwani. Sada mbepvoni. Mi hamdo tshibwa kamba dje darra djari mtrana siwa uhuru. Ngamana siwa, ngamana siwa. Ngawara dje baka wadi wawo. Sake ya wadu umani wendi. Wewe shababi ushangiriwe opposition. Sina lo suala djema. Wewe shababi ka ushangiriwe opposition. Ushangiriwe opposition. Mimi ngamshangiriwe yezi. Ngwamba ukazi nuka ze dona. Mi ngamba ukazi nuka ze dondro. Yeni balendi. Pvanu djana ntsoka hula tsabaka ze dona wakati la kakafiri. Leo ngami harumwa halali, ngami harumwa ya régime ya mdjuhu wa mtrume, nga wabaka ze dondro, ye pvanu ngashitano, ye pvanu ngarabaledi, kapvatsi baya. Tsoka iho pvanu nike hunu. Yapvo hunesheleza ndrongo, Said Mohamed, hunesheleza ndrongo. Pvanu pvanu washeleza ndrongo tsupa kulwa lini. Ngapvo ma journaliste ikayao ngamdjuwao, walo harumwa ye daula, ngapvo ma journaliste ikayao, walo harumwa ye opposition, ngwaremao, ngwalekezao, ye wele baledi. Nde mana ndzo nambe uka ha mwiso, holo rizie no tsi ya mwiso nasi, mwana Mohamed Ibrahim, ataki ngwadjo usoni, na wakati Alhadj Ahmed Ibrahim, wahe Chaîne Libre de Comores, ngami pvanu na shemedji wangu, mwanama mwandzani wangu, Taki Ibrahima, wahe Shabakati, baanda radja pvanu, yapvo nge tsikandza nionese ukana, huonesa ndro ukana, wewe ngwandzo yezi. Ngodjo djuwa uswifu, wambe ze ndawo ndro. Wewe ngo opposition kutsuandza yezi. Ngodjo djuwa wambe ze ndo nayi. Yapvo nge mi tsikandza ndrongoze wandru tsa wawo. Ukana leo, eka ridja rirenge. Mndru dja Saidi Mohamed, mndru dja Idriss Musa, mndru dja Trezeguet, ngwadjo waripvuwa hata, no, yanu tsi mbawa za matangazo rahulwa. Inu ngasi ma indépendant. Leo, ridje rirenge Désiré, mathalan. Ridje rirenge Zitumbi. Yapvo nge nganu remo makotsi, ma journaliste wa kweli, ma journaliste international. Tsikandza ndrongoze wandru wanu, wahentsi kazimba, wasoma hani, mabititi, mabititi. Tsikandza wahentsi ukana sisi wanu ka ngasi ma indépendant, kapvatsi mndru rarihula, kapvatsi mndru rumo, ribwe miwango. Saidi Mohamed we mndru wa yezi, ngodjo djuwa wambe ze fikira zaho. Désiré haka hunu, hamba hunu hata makotsi. Apvo nge leo Saidi Mohamed leo pvodjo, pvodjo kaya, izo tsikandza neshelezi ze, emi nyawa mtsa wawo. Na mtimizi ubaye. Wahantsi ukaya, heni mndru dhwamana ikayawo, au mwanadamu ikayawo, udjo pvanu ha défendre yezi inu ngwadjo mpvuwa msiso pvontsi. Na pvanu ngapvo wandru ikayawo, walo hapvadzima ne régime ya opposition, ye déposition, wambao yezi inu mbi, ngwawaremo kotsi. Wandzao ukaya mimi Saidi Mohamed na beze, na nilapvize sirikali, wambezi wadjo djibiwa. Na wadjo djibiwa. Ne kino kiri. Keno kiri ndjibizo ndru piya wo sawa. Yo nde mana uka mudjibiwa, mndru anilapviza, mndru anirende hindru tso hindru. Ba nika Mnyezi Mungu kadja nirende hindru tso hindru, Mnyezi Mungu apvo basi. Seka mwanadamu hamba ukaya bo Saidi Mohamed mi mndru fulani, yambe ko shiyani uzi yotsi na ndezo, zutuko na zudade. Hebu renge video zahangu za hale, huti, aka mtuko nishidia, ni harai, nitsuwa shidia ni mtini wane mi nawe. Ye nilibaelendi, so kahula nike hunu, ye nilibaelendi, ashe, utsi défendre ye sirikali. So dode ye sirikali. Yapvo, ikutsuishiya. Apvo, wanadamu wawo, yafikiri hawo, yafikiri kitoto, okwatsina mba rongo hitswani hawo, mayele na ntindo wanikiwa wale basi. Marahaba. Sa kari ngandzo na bini de sirikali, tsi paro de sirikali mimi. Mimi, mi ndezi. Mimi, baada Nurdin Fatihu, andzalaza wana wayili. Angwambeleza kule pvanu pvanu ndo dju. Haza ndo, haza Nurdin Fatihu na Saidi Mohamed. Ba wakuni. Oui. Wamuza bono nondo. Sababu wana hahe waradhi. Nurdin Fatihu na Saidi Mohamed. Pvanu za Saidi Mohamed Mitsamihuli ngizo mbili. Saidi Mohamed, marehemu Saidi Mohamed Chaki na Saidi Mohamed Bakari ba wakuni. Oui. Hapvo leo ngamritsitso. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji.